o le lauga i le suafa mamalu o le Atua Toatasi Paia. Amene. O oe o le Keriso, o le Alo o le Atua Soifua. Amuia oe Simona Paiona, auā e le se tagata na ia faaali atu iā te oe, a o loo Tamā o i le lagi. Fuaiupu e 16 ma le 17. O le mataupu e 16 sa faitauina o le Evagelia a Mataio e maua ai le matua. O oe o le Keriso, o le Alo o le Atua Soifua. Amuia oe Simona Paiona, auā e le se tagata na ia faaali atu iā te oe, a o lou Tamā o i le lagi. E, ua malie toa, ua malo tau. O le a ou foi i ou vaifanua. Ou te le toe sau i se aoauli o le tau, a o le ao folaulau. E ui lava ina o se malelega o le toilalo popo ma le masiasi, ua tulia faameaola mai Samoa e taulelea o Tuna ma Fata, o le fanau o le Atiogie, le atalii o Feepo, a ua maua le suafa Malietoa i Samoa. O le manatu aoao o lenei aso, e tusa ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso o lo o faapea mai, igoa, igoa, igoa. Upu faaaloalo o le igoa o le suafa, suafa, suafa. E taua lou suafa, e taua lou igoa. E tatau ona e silafia le mafuaaga o lou suafa ma le uiga o lou suafa i le tulaga o afioaga ma alaalafaga. E leai se tagata e soifua ma ola faaloaloavale ua tofu i tatou ma igoa. O le tagata ma lona tupuaga, o le tagata foi ma lona faasino. E feoai tama, e feoai teine, ua iloa aiga e o mai ai. E pei o le tatou upu masani, e loloto le vaomatua, ua iloa ala o manu. E uliuli foi le moana, ua iloa ala o i'a. E maualuga foi le lagi, ua iloa fetu o folauga. O le tusi sa tatou faitauina mai le feagaiga tuai, o le tusi o Gafa, Gafa. O le amataga o le gafa o le lalolagi, amata lava iā Atamu. O le uiga o le upu gafa, ua lausilafia, o le tala faasolopito o aiga. Masani ai outou tama matutua i le talatala gafa. A vaevaeina le tusi sa tatou faitauina mai le feagaiga tuai, ona faapea lea, fuaiupu muamua e oo i le 4, mai ia Atamu e oo iā Noa. O Noa e toatolu lana fanau. O le fuaiupu e 5 i le 7, o i latou nā na tupuga mai iā Iafeta. O le fuaiupu e 8 i le 16, o i latou nā na tupuga mai iā Hamo. A o le 17 i le 27, o i latou nā na tupuga mai iā Semu. O le gafa o Semu e tupuga mai ai Aperamo, o Aperaamo lava lea. Aperamo O lona uiga o le tamā sili. A o Aperamo o le tamā o le vaonuu. O lona faalagiga o le tamā o le au faatuatua. O le a taoto ia faamaene o tai loloto, le gaogaosa ma le lavelave o igoa, mai ia Aperamo seia oo mai ia Tavita, ma le soifua mai o Iesu, le Alo o le Atua soifua, ma lona gafa, pei ona faamauina e Mataio i lona mataupu muamua. Ou te talitonu, ua nofo fale i le aai o finagalo, ae se i tulituli pea ia le i'a a le sau. Le mafutaga vavalalata ma le mafana a Iesu ma ona soo. Ae le o talitonu atoatoa na ona faalogo i aoaoga ma vaai i vavega ma galuega faamalolo ae tauaso ma tutuli faaleagaga. O lea ua finagalo Iesu se i saili auro mo le afi e manino ai po o le a tonu lo latou iloa ia te ia. O le mataupu e 16 na tatou faitauina, na o ni nai fuaiupu ua fesili ai Iesu i ona soo, Pe se a le upu a tagata ia te au, po o ai? Na latou tali mai lea. O nisi fai mai o oe o Ioane le Papatiso, o isi fai mai o Elia, a o isi foi fai mai o Ieremia, a o nisi fai mai o oe o se tasi o le au perofeta. Fetalai Iesu, ua lelei, a ou te fesili atu au ia te outou, pe se a sa outou upu ia te au, po o ai? O Peteru ua taumatuaina, ua ave i ai le faaaloalo ma le faamuamua a le ausoo, o le igoa matua. Ua lologo le fua ma le pao, a o tatala le tofa faatagata matua. O oe o le Keriso, o le Alo o le Atua soifua. Ua logo i tino matagi lelei i le faafofoga a Iesu, ma ua sosoo ai ula, Amuia oe Simona Paiona, auā e le se tagata na ia faaali atu ia te oe, a o lou Tamā o i le lagi. Le igoa e silisili i igoa uma i le lalolagi ma le lagi. A sao le tali, e tō manu. A sao le tali, e tō manu. Faafofoga foi, ou te fai atu nei au ia te oe, o Peteru oe, ou te atiae foi lau ekalesia i luga o lenei papa. E le mafai foi e faitotoa o Seoli ona manumalo i ai. Ou te avatu foi ia te oe ki o le Malo o le lagi. O se mea foi e te fusifusia i le lalolagi, e fusifusia foi lea i le lagi. O se mea foi e te tālā i le lalolagi, e tatalaina foi lea i le lagi. Amuia Peteru ia, se faaaloalo ma se faaeaea ina a maualuga. Ua tatala le auafa ma le taui i le maota i Parataiso, e lafo ia ai Peteru. Porerua, ua e laui'a i le Matagaluega ma le Ekalesia, auā o oe o le alii o aiga. E te tu matie i lou maau ma lau tautua faatuaeleele e ala i faigataulaga aemaise le tautuaina ma le tausiga o lau faafeagaiga. Malo faamamalu igoa. Malo tausi igoa. Malo faaea igoa. Ua e faaeleelea ona o le igoa o Iesu. Ae tau lava ina ou toe faamanatu atu, ia tutusa lou suafa ma lou igoa ma lau saunoaga. Ma mea e te faia, ia atagia ai lou igoa o uiga tausafia ma le tauagafau. Aua le tamalii i le suafa, ae faatamaitiiti le saunoaga. Ia manatua, e i ai le va tapuia o suafa. Teu le va, tausi le va, fefaaloaloai. Igoa e maua ai le fealofani ma le toafilemu ma le nofo lelei. E toa ai le va, e malu ai le aupeau. O le uiga o le igoa o Iesu, o le Faaola. Po o le lua, ia tele ni agaga e faaolaina mo le Atua e ala i lou igoa. Fai mai Peteru, o oe o le Keriso, o le Alo o le Atua soifua. A o la Ioane, auā ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi, ua ia aumai ai lona Atalii e toatasi, ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia. Ua e iloa lou igoa. Amene. Tatou tatalo. Le sapena paine ae le faamatala mea lilo, ua uma le galuega a le tagata faatauvaa, a ua matou lafo atu i le galuega lilo a lou Agaga Paia, na te faaoo i o latou finagalo ma ia maua ai se viiga o lou suafa. O matou tatalo lea e ala iā Iesu Keriso, matou Alii ma lo matou Faaola. Amene.